Bonjour, Vu Stroossbuerg, wou d'Parlament dëser Deeg fir d'leschte Kéier an der Plenière fir dëst Joer zesumme komm ass. An et stungen nach eng Kéier ganz wichteg Sujeten um Ordre du jour, esou zum Beispill d'Energieunioun, d'Grenzen, d'Baussegrenze vun der Unioun, de Sakharov-Präis, d'Reform vun der Wirtschafts a Währungsunioun. An dann ass awer och d'lescht Woch een Accord op der Cop 21 zu Paräis fonnt ginn. An d'Klimapolitik ass dann och eise Sujet. Lo geschwënn mam Kompetenzteam vun der csv, dem Fränk Engel, dem Georges Bach an dem Viviane Reding. Bonjour. Bonjour. Jo, grousst Opootmen um Enn vun där Klimakonferenz zu Paräis. Et ass en Accord fonnt ginn. Dat ass och gutt esou. Mee Viviane Reding, wat bedeit dat da lo genee? Esou direkt bedeit et jo nach näischt. Lo muss jo mol ratifizéiert an dann ëmgesat ginn. Wéi grouss sinn dann d'Chancen, datt herno och d'Resultat dat hält, wat den Accord versprécht? Jo, et si mol fir d'éischt schéi Biller ginn. D'ganz Welt sëtzt zesummen a se seet, se géif elo eppes fir d'Ëmwelt maachen a géint d'Erhéijung vun den Temperaturen. Dat ass derbäi erauskomm an dat war och gutt. An ech muss soen, datt de franséische President an de franséischen Aussenminister wierklech eng exzellent Aarbecht gemaach hunn, fir déi Welt esou zesummenzekréien zu Paräis. Wat wäert schlussendlech derbäi erauskommen, Dat ass eng ganz aner Geschicht, well an deem ganzen Traité sti jo nëmme Soll-Formen. Mir wëllen, mir probéieren, mir denken drun, awer et ass keen, dee wierklech seet, Ech maachen elo. An déi, déi am meeschte verschmotzen, wéi zum Beispill China an Amerika, déi hunn iwwerhaapt net wëlles, fir do wierklech ganz zolidd Reegelen ze schafen, no deene sech da jiddweree muss halen. Also e Succès, datt se iwwerhaapt ronderëm en Dësch souzen a sech eens ginn, datt et e Problem gëtt. Wéi een de Problem léist, do hunn ech meng ganz staark Bedenken. Bon, mir hunn, mir hunn ëmmerhi fir d'éischt en Engagement vun 195 Staaten, wat ambitiéis ass a wat déi selwecht Teneur huet. Dat gouf et och nach net. Dat ass, soen ech jo, dat ass historesch. Dofir, komm mir ënnerstelle mol de gudde Wëlle bei all Mënsch an da kucke mer, wat mer doraus, wat mer doraus gemaach kréien. Ech, ech weess och, datt a China méi a méi, an dofir muss ee just zu Peking dëser Deeg gekuckt hunn, wéi d'Leit do sech nach konnten transportéieren, d'Bewosstsinn, voilà, d'Bewosstsinn entsteet, datt dat dat permanent Verbrenne vu fossilen Energieträger iergendwéini eng Kéier net méi, net méi déi Solutioun ass. Also, ech, ech hoffen dat Best. Komm mir hoffen zesummen. Mir hoffen dat Bescht an hoffen, datt se an Amerika en ordentlech Politik kréien, well do hu se nämlech scho gläich gesot am Senat an am Representantenhaus, datt se dem President seng Zousoen zu Paräis net wäerten ënnerstëtzen. Also esou einfach, wéi et zu Paräis geklongen huet, wäert et net ginn. Mee mär Europäer ware jo awer relativ geschlossen. Mir hunn e gutt Bild ofginn a wéi gesot, déi franséisch Regierung huet dat gutt an d'Hand geholl. Mir brauchen eis net ze schummen als Europäer. Mir mussen och héchstwahrscheinlech an deenen nächste Joren a Joerzingten hei de Leadership weider iwwerhuelen. Jo, en plus ass finanziell och vill vun eis verlaangt. Dat ass jo och nach eng Questioun, d'Finanzéierung vun deem Ganzen, wou och Zousoe gemaach gi sinn, mä wou een awer och muss kucken, wann een dat Ganzt e bëssen hannerfreet, jo, fir deene Staaten ze hëllefen, déi net esou richteg drop ginn. Zousoe si jo gutt, mee ween mécht dann de Portmonni op? Voilà, dat ass e bëssen vereinfacht dat, wat ech wollt soen. Jo, genau. Bon, déi Cop 21, déi war jo elo wierklech à la une. Vläicht bësse manner ass driwwer geschwat ginn, iwwer eppes, wat de Fränk Engel dee monumentalsten Aschnëtt an d'staatlech Eegeregie vun de Grenze genannt huet, dee sougenannte Grenzpak. Fränk Engel, ëm wat geet et dann do genee? Mä do geet et dorëms, datt mer de Schengener Raum, dee jo e Raum ass vu fräier Zirkulatioun bannenan, endlech dohigoend ofronnen, datt mer déi baussegst Grenze géifen och gemeinsam kontrolléieren, wat jo déi logeschst Saach vun der Welt ass. Wann et eis, wann eng griichesch Grenz, wann eng slowakesch Grenz mat der Ukrain, wann eng spuenesch Mëttelmiergrenz jo net nëmmen deem respektive Staat seng ass, mee eigentlech déi vun eis alleguer, da muss et och iergendwéini eng Kéier denkbar sënn, an dat war et bis elo leider net, datt mer mat engem gemeinsamen europäeschen Effort déi Grenz schützen, datt mer déi Grenz verwalten, datt mer déi Grenz ënner Kontroll halen. An dat huet d'Kommissioun elo als Propos op den Dësch geluecht. Déi konkret Textausformuléierunge feelen nach, mee déi kommen, déi kommen no an deenen, an deenen nächste Méint. Mir stinn also endlech virun der Perspektiv, datt mer d'Baussegrenzen, déi gemeinsam Baussegrenze vun dem Schengener Raum och gemeinsam solle schützen, speziell do, wou sech elo weist, datt eenzel Staaten, wa se dat eleng solle maachen, dat och net méi packen, wéi dat zum Beispill a Griichenland mat de Flüchtlingen elo de Fall ass, mee wéi dat fréier och schonn op Malta de Fall war, wéi dat plazeweis an Italien de Fall war, wéi dat eng Zäit laang a Spuenien de Fall war, op de Kanareschen Inselen. wou ëmmer erëm och Hëllef gefrot gouf, mee dat war eng punktuell Hëllef, déi da fräiwëlleg gefrot gouf a fräiwëlleg geliwwert gouf. Ewell begi mer eis an eng Situatioun, wou dat soll, wou dat soll och op Initiativ, op europäesch Initiativ méiglech sinn, wa mer gesinn, datt iergendwou eng Baussegrenz definitiv riskéiert iwwerrannt ze ginn. Och wann dat Land dat net giff wëllen, zum Beispill. Souguer, souguer wann dat Land dat eigentlech net giff wëllen. Dat ass jo dat Neist an dat An dat ass de, an dat ass de Punkt, wou een einfach och elo muss an der Kommunikatioun derfir suergen, datt ee seet, dat ass jo dat Normaalst vun der Welt. Well e Land, wat seng, wat seng eege Grenz net an der Rei gehale kritt, wat awer eng Baussegrenz vun der Unioun ass, setzt de Fonctionnement vum Schengener Raum a Gefahr. Mat all deem, wat do dozou gehéiert, well dee Schengener Raum, dat ass jo net nëmmen dat, wat eis alleguerte esou gutt gefält, datt mer kënnen, datt mer kënne méi oder manner séier iwwer eng Grenz fueren, op Tréier akafen, op Bréissel studéieren, ech weess et net. Mee do hänkt e ganze Wirtschaftssystem mëttlerweil drun, wou et kaum nach Stocke gëtt, wou alles just mat Zäit, just in time, wéi dat op Lëtzebuergesch heescht, geliwwert gëtt. Wann do permanent 1.000 Kilometer laang Stauen entstinn, well erëm all Grenz kontrolléiert gëtt bannendran, Dann hu mer en zolitte wirtschaftleche Problem. An dann hu mer e wirtschaftleche Problem, dee sech mat negative Wuesstumszuele erëm wäert, erëm wäert néierschloen, wat mer eis an dëser Situatioun, wou et esou lues, ganz lues erëm e bësse biergop geet wirtschaftlech, nu wierklech net och nach kënne leeschten. Also, alles dat do wëlle mer erhalen, mee fir et ze erhalen, musse mer derfir suergen, datt mer baussen zolidd kontrolléieren, och d'Europäer. Dat ass zwar vläicht lästeg fir en europäesche Bierger, mee dat geet an Zukunft. Net méi anescht an dat wäert gemeinsam geschéien. Mir hunn dat jo um eegene Leif och gemierkt, wéi dass d'Frontalieren elo, déi si jo net méi mat Zäit op d'Aarbecht komm moies, wéi elo déi Grenzkontrolle waren. Dat war technesch net méi dran. Jo, an ech mengen, dat doe wäert eis och an dat nächst Joer era begleeden. An do kënnen d'Leit zu Lëtzebuerg sécher sinn, datt déi 3 CSVler, datt déi do ganz massiv wäerten drop hiwierken, datt dat doen och wierklech an der Praxis geschitt. Well wa mir nämlech d'fräi Grenze ronderëm Lëtzebuerg weider wëllen hunn, da mussen déi baussecht Grenze vun der Europäescher Unioun an haaptsächlech vum Schengeraum geschützt ginn. Also et ass en ur-Lëtzebuerger Intérêt, dee mer do verdeedegen. Net nëmme well Schengen zu Lëtzebuerg läit. Net nëmmen do dowéinst, jo. Dann schwätze mer nach kuerz iwwert en anere Sujet, deen och dës Woch hei um Ordre du jour stung, de barrièrefräien Zougang zu Produiten an Déngschtleeschtungen. Georges Bach, mengen ech, huet dorobber geschafft och. Accessibilitéit, vu weem genau zu wat? Et ass eigentlech ganz flott, datt emol endlech e Sujet och erëm op d'Tapéit kënnt, wou ee ganz konkret eppes fir de Bierger ka maachen. Dat heescht, hei ass eppes, wou 80 Millioune Leit an Europa si vun enger Behënnerung betraff. Wann een d'Zuele kuckt, da wäert dat bis op 120 Milliounen eropgoe bis 2020. Also duerch d'Veralterung vun der Gesellschaft wäert dat an déi Richtung goen. An hei geet et am Fong drëm, fir deene Leit mat iergendenger Behënnerung, fir deene behëlleflech ze si bei de Produiten, awer och bei den Déngschtleeschtungen. Dat heescht, hei geet et net ëm d'Infrastrukturen, wéi een Gebailechkeeten elo ze gestalten huet, mee hei geet et ganz konkret ëm Saachen, déi mer all Dag brauchen, wéi e Computer, wéi Telefon, datt déi och kënnen un den audiovisuelle Medien, datt se kënnen um E-Commerce deelhuelen. Dat heescht, an dat Ganzt berout op enger Konventioun vun 2011 vun de Vereenten Natiounen. An et ass elo endlech, no laangem Drängen och vum Parlament, wou d'Kommissioun elo eng Propositioun gemaach huet, déi an déi Richtung geet, datt am Fong éischtens emol EU gemeinsam Virschrëften an net do wou produzéiert gëtt, datt déi bëssen hiren Design kucken an dann deementsprechend eng Produktioun un d'Lafe kréien, mee datt et gemeinsam Regele ginn, datt wéi gesot fir déi Leit ganz konkret eppes am Alldag, eng Erliichterung gemaach gëtt op deene Produiten an op deenen Déngschtleeschtungen. Wat do och wichteg ass, wat ee kann derbäifügen, dat si jo net nëmmen déi Leit, déi handicapéiert si vu Gebuert un. Mir kréien ëmmer eng méi eeler Gesellschaft an déi huet. D'Sehfäegkeet hëlt of, d'Gehéier hëlt of, all déi Saachen. Voilà, all déi Saachen, soudatt mer e groussen Deel vun eiser normaler Bevëlkerung wäerten hunn, déi op esou Produiten ugewisen ass. Also et gëtt an Zukunft mat enger Iwweralerung vun der Bevëlkerung nach ëmmer méi wichteg, fir esou Regeln ze hunn. Absolut, jo. Da komme mer zu Ären Froen, déi Der eis erëm ganz fläisseg erageschéckt hutt, sief dat iwwer Facebook oder op eis E-Mail-Adress europa@csv.lu. Eng ganz aktuell Fro hu mer do, Dat neit Dateschutzgesetz fir ganz Europa fënnt jo een Accord elo tëscht Kommissioun, Ministerrot an och dem Europaparlament. D'Viviane Reding seet dozou, mengen ech, endlech, nodeems si am Januar 2012 schonn als Kommissärin dee Projet op den Dësch geluecht hat. An deem Kontext freet eis dann de Luc Wolfsfeld, Firwat hunn déi Verhandlungen dann esou laang gedauert? Well verschidde Regierunge gemengt hunn, si bräichten dat net. Bis datt se dunn agesinn hunn, datt wa mer dee groussen europäesche Projet, den digitalen europäesche Kontinent, wa mer dee wëlle verwierklechen, brauche mer net 28 sech widderspriechend Regelen, mä mer brauche fir dee ganze Kontinent eng Regel. An dat heien ass dat, wat elo an dëser Woch hei zu Stroossbuerg endlech decidéiert gouf. D'Parlament hat seng Viraarbecht scho laang virdru gemaach. Also dat war net schëlleg drun, datt et 4 Joer gebraucht huet, mee et war wierklech de Conseil. An hei wëll ech awer soen, datt déi Lëtzebuerger Fonctionnairen, déi ënnert der Lëtzebuerger Présidence deen Dossier an der Hand halen an négociéiert hunn, datt déi eng exzellent Aarbecht gemaach hunn. Déi gi jo oft vergiess, mee et waren déi wierklech, déi do déi lescht Meteren do gedriwwen hu fir datt deen Dossier soll fäerdeg ginn. Also et ass eng Saach, déi wichteg ass. Se ass wichteg, well dat Grondrecht vun den Europäer, datt en hir Daten hinne gehéieren an datt net déi Daten däerfe geklaut ginn, dat gëtt betonéiert. An eis Entreprisen, an dat ass fir Lëtzebuerg jo insbesonnesch wichteg, déi kréien net 28 Regelen ze befollegen, mee se kënnen dee ganzen europäesche Raum mat enger eenzeler Regel bedingen. Dat ass fir déi kleng Entreprisen an fir eis PMEen, also fir déi kleng a mëttel Entreprisen a fir d'Start-upen ass dat onerlässlech wichteg. Also endlech, dat ass de Startschoss fir deen digitale Bannemoart, dee mer brauchen. Wa mer deen nämlech net kréien, da gi mer vun Amerika a vun Asien einfach ënnergebottert. Vläicht packe mer et och nach eng Kéier bis bei gemeinsam Regeln zum Verbraucherschutz. Dat wier nämlech de Complément oder ee vun de Complémenten zu deenen, zu deenen neie Regeln do. Dat hu mer bis elo nach net gepackt, aus deenen selwechte Grënn, déi d'Viviane elo ausgefouert huet, well d'Staaten nämlech jiddweree mengen, si hätten do déi besser Regeln an déi bescht. Wéi gesot, vläicht packe mer dat och nach. An dowéinst fonctionnéiert dann de grenziwwerschreitenden E-Commerce net. Absolut. Well d'Leit, bon, Lëtzebuerg ass vläicht do eng Ausnam, well mer esou kleng sinn, mee an deene grousse Länner kafen d'Leit elektronesch an hirem Land, mee se ginn net iwwert d'Grenzen, a well, well do allegueren déi Onsécherheete kréien. Déi brauch een awer ewech, déi Onsécherheeten, an dofir och do. Déi Saach heescht jo Bannemaart eigentlech. Bannemaart, jo. An dofir brauche mer net sech widderspriechend Regele fir all Land, mee mer brauchen eng zolidd Regel do och fir Konsumenteschutz a ganz Europa. Dann hu mer eng Fro, déi elo net direkt d'Europaparlament betrëfft, mee éischter déi Lëtzebuerger Aussepolitik. Wat halen d'Europadeputéiert vun engem G9, wéi de Premierminister Bëttelen an d'Gespréich bruecht hat? Dat freet de Carlo vu Wëntger. Ass et net awer wichteg, och mat deene Klengen ze schwätzen? Oder menge mir Lëtzebuerger, mir wären esou grouss wéi Däitschland a Frankräich? Fränk Engel, wéi hutt Dir déi Annonce vun engem G9 vun de klenge Länner opgeholl? Den Här Asselborn, dee war jo emol net net ganz amused. Also dee war net amused, anerer waren not not amused, ass elo net méi an der Regierung. Also do, ech verstinn och esou richteg d'Relatioun net tëscht dem Gebrauch vun der englescher Sprooch an der Zougehéieregkeet zur Lëtzebuerger Regierung. Mee dat ass vläicht elo e Sujet, dee mer nach méi op der Säit loosse wéi deen do. De G9. Et gëtt, et gëtt do zwou Saachen. Ech hu kee Problem dermat, an ech mengen, dat geschitt och, datt mir eis, datt mir eis och mat deene ganz klengen europäesche Staaten a mat deene bësse manner klengen, awer an eiser Liga spillende wéi Malta an Zypern, déi si jo och an der Unioun, concertéieren zu eenzelne Froen, déi och eise Wirtschafts-, eis wirtschaftlech Identitéite betreffen. Komescherweis maachen déi kleng Staate jo och ähnlech Saachen, wat och doru läit, datt se net déi noutwenneg Fläch hu fir beispillsweis vill Schwéierindustrie ze hunn. Mee datt mir eis awer elo solle virrangeg mat Monaco, Andorra a San Marino ofginn. Am Vatikan. Jo, de Vatikan war net, war net genannt, aus, aus staatsrechtleche Grënn, déi ech eis alleguerte elo hei erspueren. Ech kéint déi natierlech elo ausféieren, well Dat wär awer elo flott. Et ass e, et ass e faszinante Sujet, de Vatikan an all sengen, Komme enke drop zréck. an all senge staatlechen an net-staatlechen, awer quasi-staatlechen Erscheinungsformen. De Licio Gelli ass och dëser Deeg gestuerwen. Mee op jidde Fall, ech wéilt dozou soen, mat och ganz klengen europäesche Länner iwwer Saache schwätzen, déi eis zesummen uginn, dat soll ee maachen. Mee doraus, doraus awer elo en neie Club maachen an dat esou, an dat esou ze maachen, wéi wann dat eisen natierlechen Artikulatiounsraum wier, dat ass derniewent, wéi d'Viviane elo grad sot, well mir gehéieren dohi wou mer sënn. Mir haten d'Chance, 1950, 51 kënnen Grënnungsmember vun der Europäescher Unioun ze ginn, mat eise geballten 2.586 Kilometer carré an eisen deemools 300.000 Leit oder esou. Dat sinn elo e puer méi ginn, mee d'Kilometer carré sinn nach ëmmer déi selwecht. An dat muss een, an dat muss een am Bléck behalen. Entretemps sinn aner zimlech kleng Staaten och zur Europäescher Unioun derbäigestouss. Mee et ass d'Europäesch Unioun an et ass déi gemeinsam Aart a Weis, Souveränitéit ze deelen op relevante Sujeten, déi eist natierlecht Betätegungsfeld ass. Eist natierlecht Betätegungsfeld ass et net, fir mat Staaten, déi aus Grënn vu praktescher Machbarkeet oder anerer, déi hir sënn, der Unioun net bäigetruede sënn, eng eegen Zëppchen ze kachen. Ech weess awer, wéi gesot, datt am Finanzberäich mir och mat Liechtenstein schwätzen, datt mer an der Entwécklungspolitik geleeëntlech och mat Monaco schwätzen. Also et gëtt Concertatioun, déi ass och gutt. Mee fir de Rescht, mir hunn d'Spiller vun de klenge Länner am Sport, dat geet mir elo an där doer Hisiicht eigentlech duer. Mir spillen an der Champions League a mir sollen net elo fräiwëlleg esou Modellen erfanne fir erëm an eng Regionalliga spillen ze goen. Dat heescht, mir hunn. An zënter Joerzingten ass d'Lëtzebuerger Politik fir mat deene Grousse ronderëm en Dësch ze sëtzen. Mee si versiche jo ganz oft eis an den Eck ze drécken. Mir hunn eis bis ewell net an den Eck drécke gelooss, well wann een nämlech mat deene Grousse ronderëm den Dësch sëtzt, da kann een och mat deene Groussen eng Entscheedung treffen. An fir sech nëmme mat deene Klengen elo wëllen opzehalen, dat heescht, et huet een näischt méi ze soen. Also et ass eng komplett Ëmdréiung vun der Lëtzebuerger Politik an ech fannen, ech fannen et, also ech fannen et skandaléis, datt e Premierminister einfach esou trotert dobaussen. Et war jo och net ofgeschwat mat der Regierung anscheinend. Bon, awer dann nach eng ganz. Hien hat vläicht, hien hat vläicht d'Gréisst vun deem Veräin mat där vun der Lëtzebuerger Regierung verwiesselt. Nach eng ganz aktuell Fro dann awer, déi krute mer e Méindeg vum Marine erageschéckt, woubäi ech mengen, datt deen Numm awer éischter, wéi den Här Bettel géif soen, e Clin d'oeil war. Ech mengen net, datt dat de richtegen Numm war, wëll de Front National huet d'Wahlen a Frankräich um Enn awer net gewonnen. A mir sinn all frou. 2017 geet de Misär erëm lass, wann d'Presidentielle sinn. Misst mer net kucken, awer endlech eppes un der Politik ze änneren, op d'Onzefriddenheet vun de Leit anzegoen, amplaz elo just frou ze sinn? Wou ass iwwerhaapt de Problem, schreift d'Marine. Georges Bach, Wou muss den Hiewel ugesat ginn, fir 2017 keng Presidentin Le Pen ze hunn? Also hei sinn et jo menger Meenung no zwee grouss Themefelder. Dat eent ass ganz konkret Politik, wou ech nach wëll drop agoen. Dat anert ass awer déi Bewegung, déi eis alleguerten och Angscht mécht, dat ass déi europafeindlech Initiativen, déi Organisatiounen, déi fänken un sech zesummenzedinn an et spiert een, datt do hannendru méi stécht an freet, stellt ee sech och Froen, wou d'Finanzéierung hierkënnt. Do hu mer alleguerten, voilà, do hu mer alleguerten esou lues a lues eis Virstellungen. Mir kënnen dat och eng Kéier thematiséieren. Mee fir nach eng Kéier op d'Fro zréckzekommen, déi ganz konkret Fro, menger Meenung no, an dat huet sech jo och hei gewisen, hei si jo Wahlen, déi ganz no beim, beim, bei de Leit, beim Bierger stattfonnt hunn. An do stelle fir mech sech e puer Themefelder eraus, e puer Gruppen eraus, déi sech engersäits emol deen, deen héije Chômage a Frankräich, deen jo einfach, Si bréngt net fäerdeg do Reformen ze maachen, d'Wirtschaft dréit net, et ass kee Vertrauen do, esou datt dee Chômage net an absehbarer Zäit wäert erofgoen. An dat Potenzial ass nun eemol enttäuscht vu lénks a vu riets an a wielt eng Alternativ, eng drëtt, eng drëtt Iwwerleeung. Dat Zweet, dat sinn awer och déi traditionell Héichbuergen, an dat war zum Beispill Aarbechter, traditionell lénks gewielt, déi Aarbechter souwuel an der Lorraine wéi och soss am Norden an och soss iwwerall a Frankräich, fält duerch d'Industrie, duerch d'Industrialiséierung, déi ëmmer zréckgeet, fält dat ewech. Dat Drëtt, dat sinn d'Baueren, déi traditionell och méi riets gewielt hunn. Och déi sinn enttäuscht vun der europäescher Agrarpolitik, déi awer net hei an Europa falsch gemaach gëtt, mee déi, wéi gesot, an der Ëmsetzung an den eenzele Länner stattfënnt. An do lafe verschidde Saachen net richteg. Dat heescht, dat sinn all déi traditionell, wéi dat a Frankräich de Fall war. Dann ass natierlech och de franséische Modell. A bei allem muss een och soen, datt et geféierlech ass, wann esou eng charismatesch Figur un der Spëtz ass. Ech, mir, mir kennen dat, wa mer 75, 80 Joer zréckdenken, wéi dat do entstan ass mat, och dunn war et an enger Wirtschaftskris, och dunn ass op eemol bei allem eng charismatesch Figur opgetrueden, déi de Leit Versprieche gemaach huet, an d'Leit sinn, ginn, ginn dann natierlech gären. Bon, fir mech stellt, mir mussen déi Wirtschaft a Frankräich, an net nëmmen a Frankräich, mä an Europa, Wirtschaft, eng gutt floréierend Wirtschaft féiert zu manner Nationalismus. Eng Wirtschaft, déi, déi net funktionéiert, féiert automatesch zu Nationalismus, an dann hunn esou Leit liicht Spill. Bon, dat war et da fir dëst Joer fir d'Europäesch Impressiounen. Am Numm vun eis 4, mengen ech, wënschen ech Iech alleguerten schéi Feierdeeg an e gudde Rutsch. Merci dem Georges Bach, dem Fränk Engel an dem Viviane Reding. Merci. A maacht et gutt am neie Joer. Merci Gudde Iech. Rutsch. All Gutts. All Gutts. Merci fir d'Nokucken an bis am Januar dann.